Abantu benshi bama bariko barumva ibiterwa rimwe na rimwe abantu barabirima, bamwe bakimbura, abandi ntibimbure. Wewe ibanga ryo kwimbura niriya tubona hari umuceri mwiza ku buryo n'abariko barapompa harimwo abo haba gusumba. Uyu muti abakozi babonye bariko barapompa, uyu si umuti, ni ifumbire. Iyo ni ifumbire. Iyo ni ifumbire, mugabo ikongera ikaba n'umuti. Y'amazi. Ni ifumbire y'amazi nshasha twarose ariyo. Kugira ngo uvyizere ku nshuro ya mbere vyagenze gute? Oya, je kugenda vyizere ku nshuro ya mbere, nti nari mu nabonye ntuze groupe, umugwi w'abarimyi borozi. Ya WhatsApp. Ya WhatsApp. Hanyuma mbonye mbona bavuga ibintu vyo kurima no korora, mugabo jewe cane yiyenteresa ku bintu vyo ncanisunga ku bintu vyo kurima kuko ari sanzwe ndimo. Mugabo bwa mbere ngitangura muri iyo groupe, hari yari groupe yindi y'uwundi muti, yindi fumbire bavuga. Mu nyuma nca mbona iyi fumbire rero nawe hari barayishizemo. Kugira ndavyizere, nari mfise ahantu narimiye ibigori hariya mu ntuzeya mu Vyegwa. Ivyo bigori rero vyari asha vyanse vyahinduye amabara, bifise ukuntu bisa. Cece navuga ati reka rero manze mpimire kuri biriya bigori. Ca ndawutora, ndawugura, ndawujanayo. Ibigori mbona bitangiye guhindura ibara, kumwe vyari bisa umenga biratukura. Bigarukana icatsi kibisi. Bigarukana icatsi kibisi. Ca navuga ati rero ko ngaha kuko aho nawujanye hari mu Bunyomvu, niho umuntu yaragitangura kuharima. Tereka rero nshire mu muceri naho. None wewe nk'uno munsi nk'uwukoresha, wewe wizeza Abarundi bawugure nk'abarimyi baje kuwukoresha? Jewe kuvyo ndiko ndabona aho iwanje, kuko nakubwiye yuko n'uburyo nahora nkoresha, nabonye ko bwagabanutse, kubera nk'aka gacupa kagira kabiri kandi ahaye ni hegitari irenga. Aka gacupa kagira kabiri rero, no kuvuga yuko mara agacupa ka mbere urumva ko nagakoresheje mu pépinière, hama nkongera nkapompa, nagapomesheje inshuro zibiri. Aka rero ubu nako nakagira kabiri, maze kugapompesha ko rimwe. Uno munsi nirigira kabiri, kandi ndabona ko kirimwo, kuko nundi usigaye ko nzopompa uyu ndiko ndagira irya nyuma na nyuma, kubera wamaze kugira kusambura. Uyu n'umwavu. Aba donc kandi ukaba umuti. Ushobora gutabira, ugashobora no kwica udukoko, ingwara. Uratabira, ukongera ukarinda ntuzeye burya bukoko usanga n'ingwara zitera mu muceri. Kuko aho ngeze ubu ndabona yuko ubu unyi kweri uyu muceri wanje nawe ntundazi ntukigwaye. Aho ugeze ubu twaba tugera ubu tumaze gukoresha imiti myinshi cane itagira izina yo kugira ngo turwanye ingwara zirimo. Ariko ubu siko byagenze.